jempol. Tagak lah ambo lai ko, ko ka mambagian lai ko. Awak ari ko je takuik awaknyo. Ambo mangaji ko, bapak kadang ndak tahu tu lah 2 jam je beko tu. Kalau talok ngaji lagi jam 11 nak? Ki jam 12 talok? Ki jam 2 talok? Ambo indak pai, Bu. Ah, ampo sakik. Khusus di mana saja Anda berada, ko ubek ko, Bapak Ibu, ubeknyo legal. Nyo ilegal nan rancak apo legal nan rancak? Legal. Legal bagi urang nan lah bapaham, ilegal bagi urang nan indak bapaham. Ampo sakik, ampo nan sakik ati, ampo awak sakik ko, ya, ha, yo ampo, co ampo. Ampo sakik, diubek satu saek sakik baliak. Iyo apo indak? Diubek cegak, sakik lo liak. Kan iyo model tu? Ah, supayo ndak sakik salamo-lamo e, Pak, ubek e, ambiak ladiang, kuduang tangan. Nah, kan galak awak deh sudah tu. Dek kuduang tangan awak ko lai amuah jo ampuak sakik lai. Ah, mukasuik e tu. Ah, sabab mangko ampu ndak sakik. Karano indak ado baampu. Ah, tu kaji, Pak. Dibaa caro supayo ati ndak sakik ko, ndak bakulik, ndak badagiang, ndak baurek, ndak batulang, ndak bahati, ndak bajantuang, ndak barabu, ndak babuah pungguang. Bokak akyan karajiah tubuah nan kasa, ampek di lua, ampek di dalam. Kan iyo kecek ambo tadi tu, ah? Nan lah mangaji paham je, Pak. Tapi ambo yakin urang siko bapaham sadolah, Pak. Masih nampak ambo, Pak Ibu? Kalau lah ndak nampak ambo lai manunjuak capek. Lai bara urang nampak ambo dek awak? Ciek duo. Oi, sanak, ciek nampak dek awak duo. Kalau lah duo-duo, beko nampak ambo lah duo-duo, tongku den caliak alah gaji tu. Ah, kaji ko. Kaji e baa caro mahabihan hati. Kan itu kaji tu. Caro e tu nan mangaji paham, Pak. Caro e tu nan bazikiran, Pak. Tu nan la ilaha illallah, la ilaha illallah nan partamo, a nan diindakan. La ilaha nan kaduo, apo nan ka diabihan. La ilaha nan katigo, apo nan ka diabihan. La ilaha nan kaampek, apo nan ka diabihan. Jan ibuik curang-curang pemilu juo ka dipikian begini lah. Ko dipikia curang tu. Dipikian juo. Karano itu pikia lah itu dek, itulah awak lah salasai. Sabagaimano sabuik dek Pak Buya tadi, awak masyarakat akar rumput lah salasai tugaih awak. Kini tugas mereka di pusat lai tu. Ah, nan ka dipikian kini lai, iduik kok ka mati. Ko jan bagagah, ndak ado nan ka lamo gai, kalau ha, bantuak e awak. Lamo umua, yo. Oh, gigi ka lampia-lampia ko. Badak, Pak. Ampek di lua, ampek di dalam. Nan di lua apo ko? Kulik, dagiang, urek, tulang. Kalimahnyo la ilaha. Kalau ingin urang mambarasiahan, sering di la ilaha illallah. Siapa yang gak mau japo la ilaha illallah ko? Urang nan indak bakaji tadi, Pak. Dikeceknyo bid'ah. Ambo kancang je kaji, Pak. Ambo kalau ado urang mangecekan, manyabuik lah haram, bid'ah, tu pasti setan tu, Pak. Ndak ado ge urang ge tu, Pak. Bantuak-bantuak urang. Kini ketua MUI gak magigi-gigi ko bantuak e. Bangi Pak Buya ka ambo. Bangi ka ambo, Pak I boleh. Inyo magigi-gigi je Pak Uik e lah. Pak Uik e kadang. Nah, lah. Dek mambarasiahkan nan di lua, kalimahnyo la ilaha. Ah, nan di dalam kalimahnyo ampek lo. Kok lupo awak ambo timbuan, nan di dalam tu kalimahnyo huwa, hu, Allah, hu, wa. Ha tu duo lubang tu, Pak, hati. Waw tu jantuang, hu. Allahu, rabu buah pungguang. Di hati jantuang rabu buah pung. Ah, kalimahnyo hu Allah, ndak basabuik tu doh, Pak. Taruihan non stop tu nyo, kateh ka bawah, kateh ka bawah taruih. Ah, tu maha gaji tu mah, Pak. Ndak, ambo 10-10 ribu je tu doh lai. Ambo ndak minta pitih doh, Pak. Ambo mangaji ka mano-mano. Iko ditanyo ko mah, bara Buya, honor Buya kamari. Ah, yo. Ambo di mano-mano mangaji ndak pernah manyantokan sakian honor. Kecek ambo, kalau masalah honor ambo, itu tasrah kapado masyarakaik kalau ado manarimo. Tapi nan paliang wajib bana, rental oto, sopir oto, minyak oto, oko oto. Ah, tu yo wajib, ndak bisa ditawar tu doh, cek ambo ge. Siap, Buya. Ya, kadang-kadang kan ado lo fitnah ko dek Pak Buya, dek Pak Ustaz. Ah, Muhammad Arif kalau diundang harus sakian juta, ndaknyo tu fitnah. Kok ndak picayo, buliah diuji, ndak usah diagiah-agiah ge beko. Kalau ndak sagan awak. Kalau bulan puaso, Pak Buya, lai sarami kalau urang ka surau ko dah? Insya Allah. Insya Allah. Bulan puaso nanti Bapak Ibu dikumpul juga. Nah, ulang baliak Bapak Ibu. Jadi zikirnya apa kalau untuak di lua? La ilaha, la ilaha illallah. Siko baa mode la ilaha? Samo jo kami di Pariaman. Mode tu jo la ilaha. La ilaha illallah, mode tu. Tagak ma. La ilaha illallah, mode tu. Cubo sabuik dapek sakali. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mode tu kan? Bara kali ndaknyo tu, Tuangku? 70.000 kali salamo awak iduik paliang kurang. 70.000. Kalau di ambo, Pak, ka jamaah khusus ambo, yo, jamaah tarikat ambo, khusus 14 ari tamaik, Pak. Teorinyo tu ko 70.000 tamaik 14 ari, tamat. Caranya bagaimana? Caranya 10.000, 1.000 sakali sumbayang. 1.000 tu kan ndak banyak, dapek 10 paliang mah. 1.000. Bako 4 jam talok dek awak di kadai. Alah tigo babi tamakan dek. Urang bakoa ko jan dikecek dek awak remeh ko, Pak. Salamo bakoa tu dijamin, Pak, ndak akan pernah mangantuak. Ndak ado caliak, Pak? Ah, ndak ado. Tahu nyo tu. Nah, panek babi udang dimakan. Panek udang, anu lai, wajik, ah, wajik tu ndak bana tu dah. Ado jarum kan dimakan, eh. Jadi, kalau 100 kali, 1.000 kali sakali sumbayang, limo kali sumbayang sahari samalam, bara talok itu, Pak? 5.000. 2 hari, 10.000. 4 hari, 20.000. 8 hari, 40.000. 8 hari, 40.000. 10 hari, 50.000. 12 hari, 60.000. Nyo 10.000, nyo 500 sahari samalam, wah. 5.000 sahari samalam. Kalau 2 hari tu 10.000, eh. Berarti 14 hari bara, Pak? 70.000. Tamat. Ah, setan tadi, ah, itu nan diusahoan dek Pak. Kok dapek urang ko ndak bazikir, nak. Urang nan indak zikir tu, tahu, Pak, rentan mambuek doso, Pak. Lah riba dimakan siang malam, lamak je. Kenapa nyo ndak pernah ngana Allah? Baa ndak pernah nyo ngana Allah, Tuangku? Nyo Allah tu bana nan ndak tantu deh, Pak. Baa mangana urang ndak tantu? Cubo agiah contoh, Bapak Ibu. Ado bapak kepala sekolah ambo, Bu, kepala sanawiyah ambo dulu. Namonyo Pak Sudirman BA. Randahnyo putiah rancak, Pak, tu. Namonyo Pak Sudirman. Kapalo sekolah ambo tu. Ulang baliak. Sia namo e, Pak? Pak Sudirman. Ndak usah Bapak. Namo e sia? Sudirman. Sudirman BA. Tulisannyo BA. Sia namo e, Pak? Sudirman. Ah, cubo kana dek awak Sudirman. Sabanyak ko awak ambo jamin, ndak bisa mangana e kecuali ambo, Pak. Sabab awak kan nan tantu dek awak namo e se barunyo. Nan siapa dia Sudirman, bagaimana sifatnya, lai tantu dek awak. Ah, kalau dek Tuangku, baa ko bisa mangana e, ambo lah tantu dek ambo inyo, Pak. Seperti itulah kalau kito doa ka Allah. Siapo namo Tuhan awak, Bapak Ibu? Oi, sagalo urang Sangir, Solok Selatan, sia namo Tuhan awak? Lagi, sia namo Tuhan awak? Allah. Cubo kana Allah tu. Ndak bisa doh, Buya. Allah magi, au, au, Allahu Akbar. Kencong, takencong kamari. Allah, agak ko bantuak sumbayang. Subhanallah, muat. Ko dek alo galak ai ko. Yo, kadang-kadang ambo ndak baa tu doh, sunnah mah. Tapi talabiah tu bana mamudaraik ka kawan. Allahu Akbar. Ah, tu dia. Ah, tu pinggang awak. Bato awak angusuak den kanai diang. Ah, tu ditutuak, Allahu Akbar. Iya, bukak lo dek awak lai. terlebih. Sunnah begini ya. Ah, kadang ado urang talabiah, Allah, ah, siko tibo. Ah, kalau padusi, baa bantuak e, kato. Allah Akbar tu lah nyo. Lah iyo bana lah dicari bana tu. Allah, Allah, Allah. Ah. Kadang iyo bana acok, ah. Pulang. Ah. Ah. Anyo mangana Tuhan kecek tu. Ndak amuah takana doh, Da. Sabab nan tantu dek dunsanak sebagian, namun duo urang Sangir sado, Da. Sebagian nan tantu dek awak namanya baru. Namo Tuhan tu tantu dek awak baru, tu mako model tu jadi e. Nyo tantu ne sipaik e. Sipaik Tuhan 20. Wajib, mustahil 20. Haruih satu. Ado sipaik ko nan haruih dek Tuhan? Ah, bara tu, 20 wajib dek Allah, 20 mustahil dek Allah. Lah bara tu? Satu nan, ampek wajib dek Nabi. Ampek mustahil dek Nabi. Satu nan haruih dek Allah. Satu nan haruih dek Nabi. Ah, tu dia Bapak Ibu nan bajapuik ka langik 50 kali samalam, Pak. Ah, tu nan kaidah 50 namonyo kalau kami di pondok pesantren. Tanyo ka Buya kito, Pak. Ah, dek APR tongko, kenali Allah, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sia nan lai mangkaji dio akan dirinyo, sia nan lai mangenal dio akan dirinyo, nyo akan kenal dengan la ilaha. Ah, jadi turuik lo paja nan mangecekan Tuhan tingga di ateh langik tu. Tuhan tingga di ateh langik, summastawa alal ars. Waang ndak mangaji. Istawa tu maknanya apa? Ndak duduak doh, Tuhan duduak. Nyo lah sudah mambuek langik tu, jo caliak aja awak tu. Oi, kama juo ang? Ndak diang ka Sangir. Tu nampak diang kama ang ko. Lah tu je. Odeh tu. Buya ketua MUI kajang lo dek galak. Tapi tananglah Pak Buya, beko sudah mangaji ko diagiah nasi. Ambo caliak amak-amak makuik rantang banyak tu. Lai untuak kami rantang tu, Mak. Ah, iyo tu. Wah, iyo lah, ka mulai lo taraso. Samo lo kecek. Nyo urang siko, iyo lo je. Di ma dah? Oh, labuah. Oh, labuah tu biaso kecek urang tantak lah, 100, 200 lah. Eh, mak, kak, eh, kak, eh. Akan, kalau di labuah lantak idan. Ndak model labuah ni. Ndak model tu dah. Biaso sajo. Berarti ndak siko baru labuah tu, dulu baru labuah lain kati. Lah, jadi dunsanak ambo di mana saja Anda berada kini, Bapak Ibu? Iko banyak, kalau share langsung kok banyak bana lo nonton. Nah, jadi Bapak-bapak Ibu, hati-hati. Jadi, apo kaji wang ko? PR awak apo? Kenali Allah. Tu mako ado basuah syariat, ado basuah tarekat, ado basuah hakikat. Di lahienyo kapa babaniago, di batinnyo kapa turun parang. Di lahienyo kito sumbayang jo puaso, di batinnyo kito mancari jalan kama pulang awak, Pak. Mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan diri sabalun. Jan beko, Pak, malaikat mauik tibo. Dicaliak dek malaikat mauik, lu ndak ado nak bapulang, ciek alah dapat dibanjutang awak. Tu iyo, nyo dapek nampak tibo malaikat mauik tu, Pak. Caliak e, hayaik lah pulang ka Allah. Kodaraik lah pulang ka Allah, iradaik lah pulang, samiak lah pulang, basir lah pulang, kalam lah pulang lo ka Allah. Ah, malaikat tu ndak mancabuik lai doh, Pak, mairiangan je nyo lai. Ah, tu mangko kadang-kadang lamak maningga awak tu, Pak. Kalau urang bakaji model ko, Pak, suka baa nyo ndak maningga, Pak. Kalau urang ndak bakaji, Pak, yo bana takuik sangaik. Manga maningga, mancaliak urang mati, yo takuik yo lai. Urang lah mati, apo nan takuikan, paja lah mati. Nyo aniayo lai. Atau takuik lo are tu. Bodoh sudah dia. Nah, ini barasiahan hati kaji tadi tu ko. Lah masuak lo ka tasawuf. Nyo itu model awak ngaji urang suruah ko, Pak. Kelek-kelek, ah, tibo di sinan kaji baliak. Kelek-kelek, tibo di situ kaji baliak. Sudah tu, Bapak Ibu. Jadi, a mukasuik tadi tu ko supayo hati ndak sakik sampai mati. Jan pakai hati. Di kalau tasingguang awak di urang, anak bincacak, anak bincacau, anak singiang yang ngimbo, indak bautak, indak baaka, indak baayah, indak bainduak. Sado sabuah ka awak. Oh, itu barek tu, bah. Baa tu tangko ndak sakik ati. Kalau ambo indak. Patang ko viral, Bapak Ibu. Ado dalam pandang urang tu ambo tasalah mangecek. Kalau sia nan mamiliah Anies, sia mamiliah Prabowo, atau sabuik demo Andi. Anak sangenek Andi aja jadi masuak nyo, Pak. Viral. Banyak urang klarifikasi lah, atau ndak, jangan diklarifikasi. Sia nan tasingguang, sia nan marah, dek karano marah e, tasingguang e, dek nyo punyo hati. Kalau ambo bangih lo, sambo lo ambo jo urang tu, Pak. Nan paliang rancak tu bukan urang nan indak punyo salah, Pak. Nan paliang rancak tu urang nan paliang pandai mamperbaiki kesalahan. Ndak lo nan paliang santiang mancari kesalahan urang tu, Pak. Ko sabanyak ko ado kasalahannyo ko. Caliak kini rancak-rancak sajo, Pak. Cubolah bukak, bukak baju, ah, buliah nampak tu, Pak. Ah, bukak sarawa, ah, nampak anu, Pak. Kan kalau kini rancak awak deh, Pak. Sabo nan nampak kan muko awak aja nyo, Buya. Rancak aja nyo. Tapi cubolah caliak, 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 caliak. Ah, nampak. Ah. Samo lo punyo urangnyo, ye. Adik, bukan manjawab, bukan bangih ka urang, bukan mambela diri nan rancak. Nan rancak lah urang yang tahu dengan dirinya. Nan paliang parah tu sia ko? Urang nan indak tantu dek diri, inyo taraso hantu, nyo taraso santiang, nyo taraso bagini bagitu, nyo nan hebat, pantang kalah. Cek awak mangaji bacaramah ko murah. Jan manyanyalahan kami, cubo caramah awak 2 minik, eh, cubolah caramah, beko ndak tapanca ka sungai ang ko. Iyo, bajari, kalau ko ndak ka bawah angin, muko mamak-mamak ambo. Cubolah Uda caramah sakolah. Alah, buliah. Iyo, Uda. Tapi lah, ambo tangan siko 2 minik ni, ko tolong. Habis ko ustaz ko, yo, angkek tangan. Amaknyo lah profesi itu. Oh, ya, ko cia. Anyo nan salah ajo dicaliaknyo. Di ma lo tupai jo, Pak, malompek lai ado jatuah. Ko urang punyo awak dapat suso macam. Adi di ambo itu lo, Pak, ambo ndak ado klarifikasi. Kin awak tahu, kin banyak nan beredar di ama. Ah, ado tangku bangih ndak? Tu, ko basobok tangku urang tu, Pak. Alun mangecek, Pak, jatuah lai. Alah, ambo maafkan. Model itu jiwa kami urang surau, Pak. Sabab mandendam, bangih ka urang tu panyakik awak, ndak panyakik urang doh, Pak. Ambo bangih ka Apak, nan baraso tu ambo, Pak, ndak. Adi jan cameh bana. Kalau basalah jo kami, kalau ado salah, ndak paralu minta maaf ka kami doh. Kami lah manghabiskan anda. Manga kesalahan anda? Jo badan-badan ang, jo angok-angok ang, jo sipaik-sipaik ang, jo tubuah-tubuah ang, lah den habihan. Nan ado hanyo, ah, Tuhan. Nan ado hanyo la ilaha, baru lahia cahayo Allah, cahayo Muhammad, cahayo bagindo. Oh, Pak, ko ndak bantuak tindawan disasa, bantuak antu, bantuak, eh, ungku lo nan disalahan. Mujua ungku lai panyaba. Kalau sadang ngaji, ko iyo manggebu-gebu ka, Pak. Tapi kalau lah duduak ambo beko, ambo ndak ado manggebu-gebu lai doh. Tadi, Pak, depo satangah jam baru duduak samo Buya ko, lai ado tadanga-danga suaro ambo dek, Pak. Manian-nian, eh. Tanyo dek Buya ko, "Ciek, jam bara barangkek tadi, Ciek?" "Pagi." Manian, eh. Tu urang Andi, eh, banyak, Pak. Alah, caramah ko tu, ko lah kan basarahan ka ambo tadi, ah, tu yo, nan ma nan patuik ditunjuak, nan ma nan patuik diagiah. Ade sagalo dunsanak di mana saja berada, ndak ado bermasalah dengan kita. Kito sabalun anda berbuat salah sajo, alah ambo maafkan. Tapi kalau boleh, pakailah sipaik itu supayo hati wak ndak ka sakik doh, Pak. Hati wak ka sanang. Paralu na urang minta maaf, ko minta maaf lo urang tu ko ne, ko nai nak muah lah. Nyo ndak ka dimaoh ni urang laki mati dah. Ado nan putiah tulang den dalam kubua, ado nan ka mamaohan paja tu doh. Ah, nan dipanggak itu tu, Pak. Berarti nyo ingin sakik sampai mati badan e. Hati itu sakik laki mati ne dah. Sampai masuak kubua. Baru sanak di Sangir, Solok Selatan. Sakik hati wak laki mati ndaknyo? Oi, sakik ati wak laki mati andaknyo. Ha, kalau ingin sanang ati, maafkan kasalahan urang. Makin banyak urang basalah ka awak, Bapak Ibu, makin terbuka pintu maaf awak. Di situ beko baru nampak rasio-rasio Tuhan, Bapak Ibu. Kok indak, ati tapanuahi sadolah. Bae manggaleh sate, satiok mambali dikurangan juo dagiang. Yo ado pajak. Galeh sate. Sate Ajo Piaman dibukak disangir. Imang galeh sate Ajo sangir. Ado, ah, tu. Ah, mamana? Kalau duo katupek, yo bana duo ajo. Ko bakurangan sasaik. 10 piriang lah dapek lo sapiriang untuang. Eh, badoso, badoso melah. Katupek duo, dagiang e tigo, kalau ampek, kalau satangah. Kalau satangah bara dagiang ado? Tigo nyo. Alah, bakurang lo ciek tu, ah. Dulu paraturannyo ampek, kini tigo. Aduh, ah, tu basuo urang galeh sate tu. Lai urang Piaman tu, yo? Piaman dah? Sakampuang kito. Urang Piaman ko ciri-ciri gagah-gagah bana. Gagah-gagah. Tu urang Pariaman tu. Mungkin suku e Koto tu tadi ko. Kalau urang Pariaman ko suku, Pak, Koto, Piliang, Caniago, Panjalai, Sikumbang, Tanjuang, Mandailing. Suku asli itu di Pariaman ado, Pak. Suku asli di Minangkabau ko tujuah. Koto, Piliang, Budi, Caniago, Jambak, Tanjuang, dan Mandailing. Tu suku. Awak suku awak Pisang tu ko. Ah, tu beko ado lo suku Kapunduang ke tu. Ah, ado lo kampuang suku Pisang. Dak baa tu, dak salah, dak salah tu. Betul itu, nggak apa-apa. Nah, jadi Bapak Ibu di mana saja berada, kini alah barasiah ati tu ko, alah. Ambo jamin, kalau ubek tadi Bapak Ibu tamakan di awak, lai dibawa pulang, ndak ka mandendam dunsanak salamonyo doh, ndak ka sakik ati dunsanak kasadonyo kampuang e doh, atau kek keluarga awak doh. Baa ndak ka sakik ati dek Pak Buya? Sapadan dianjaknyo, manga sapadan tanah tu kan ambiaklah. Tapi sarek e pandai, Pak. Kecek an ka Tuhan. Nyo kalau awak punyo tanah, Pak, diambiak dek urang tu lah, baa urang tu lah. Tapi kalau Tuhan punyo, cubo ang awai. 2 ari bayia utang. Ndak bini ang mati, ndak kaluarga ang pudue, ndak arato ang ancue, ndak razaki ang, anu, ndak panyakik ang ndak jaga. Cubo lawan Tuhan dek ang. Kalau waden ang lawan lah lo. Kalau awak ko samo urang nyo dah. Uda urang, ambo urang. Ah, masalah. Coba kok bangih nak kembo. Ya tadi awak lah kau cecek. Eh? Apa usah? Apa usah? Kecewa, ya. Ah. Ah, jadi kalau diambiak oto awak dek urang baa ko. Ambo, Bapak Ibu, ado punyo oto Espander. Putiah lo warna samo jiko. Ndak pernah doh, Pak, sajak babali banaiak ka rumah doh, Pak. Di lua e tak e, Pak. Ambo lalok jo bini ambo, oto lua tak. Iyo. Pitih ko, Pak, arato ko labiah 1 juta bisa naiak ka rumah deh, Pak. HP ko di bawah 1 juta bisa naiak ka rumah tu, Pak. Ah, jadi dunsanak di mana saja berada, barasiahkan hati. Jadi, kalau diambiak arato di urang, jan paniang bana awak. Ndak dibayia pitih awak di urang, jan sibuk bana awak. Awak jo ka marasai tu nyo. Pulangan je lah ka nan punyo e. Ah, kecek tasawuf. Kecek pantun tarikat, kecek buya kami di pondok. Indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulunyo. Awak ka basobok kini malam kini, Pak, takdir Allah. Bukan nan santiang tuangku ndak, bukan hebat Pak Ustad maundang ambo indak. Pak Ustad ko tamasuak hebat, Pak, maundang ambo tu nyo sarahan. Bilo bisa dek Buya ka kampuang kami 3 ari je. Payah lo maset jadwal, Pak. Sampai kini nan 3 ari tu, Pak, ambo caliak tadi, ko jadwal Ustad. Sampai bulan puaso, sajak bulan 1, 2, 3 sampai bulan puaso, panuah. Ah, caliak Ustad, nan 3 ari tu lah ado basisir, Pak. Begitu. Lah, jadi, bukan wak pandang lelo karenah alam ini. Bukan wak pandang karajo urang santiang, urang hebat. Cuma pandanglah si Pael hakiki. Si Pael tu kok ndak mangarti tu bahaso kami pesantren, Pak. Si Pael tu urang nan bakarajo sabana e, caliak. Co caliak dek awak tangan ambo, lai manggarik? Ah, bagi urang nan indak mangaji, tangan tuangku manggarik kecek. Bagi urang nan mangaji, indak, kudaraik Allah nan manggarikan. Baduo kudaraik awak jo kudaraik Tuhan. Oi, baduo kudaraik awak jo kudaraik Tuhan. Ndak bakudaraik tubuah nan kasa doh, kalau ndak dek kudaraik tubuah nan aluih. Ndak bakudaraik tubuah nan aluih doh, kalau ndak kudaraik iradaik la ilaha. Mantun kajinyo, Pak. Jadi, baa kok Tuhan tingga di ateh langik, bilo awak ka manggarik, Pak? Hanyo Tuhan tu, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Iyonyo Allah bersamamu di mana saja kamu berada. Iyo itu kaji urang siko, Pak Ibu? Iyo model itu kaji siko? Ha, yakin-yakin, jan batuka, jan baanjak. Kato Tuhan dalam Al-Quran, Bapak Ibu, kato Allah, "Bismillahirrahmanirrahim." Kato Tuhan, "Qalu, qalu rabbuna, innal lazina qalu rabbunallah summa istaqam." Summa istaqamu tu urang-urang nan mangecek Tuhannyo Allah, summa istaqamu. Kemudiannyo istiqamah jo Allah tu. Mukasuik ndak barenda, ndak batuka, ndak bajauah, ndak manjaraknyo jo Allah lai doh. Mako orang ini, Bapak Ibu, la asqainahum ma'an ghadaqa, akan diagiah dek Allah berlimpah ruah nikmat di atas dunia ini. Isyaratnyo istiqamah dengan Allah, tagok-tagok dengan Allah, tagok-tagok. Dek kecek tagok, ndak bakisa. Tagak e ndak bakisa, duduak e tagak ndak bapaliang, duduak e ndak bakisa. Jo Allah dahulu, jo Allah kini, jo Allah salamo-lamonyo. Insya Allah, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Lah barasiah ati Nabi, dikatuik dado dengan kalimah la ilah, distempel pungguang dengan khataman nubuah, dijapuik burak ka sarugo, naiak Nabi ka ateh burak, lompek partamo tibo di Taibah, lompek kaduo tibo di Madyan, lompek katigo tibo di Bukik Tursina, lompek kaampek tibo di Baitul Lahmi, lompek kalimo tibo Nabi di Masjidil Aqsa. Kato caro ngaji ko, Pak. Kalau di surah jo taruih tiok suduik, ndak sudah laki bisuak ngaji ko, Pak. Ah, dikancang aja, Pak. Jadi oto ko ado wakatu e kancang, ado wakatunyo lembek. Ha, ko agak kancang oto ko, Pak. Talok dek 1.500 kilo tu, Pak, dari Makkah sampai ka Palestina. Antaro Baitul Lahmi dan Masjid Aqsa, Nabi dicaliak lah 17 pamandangan. A nan nampak Nabi tu, Ngku, urang malakak kapalo. Tak! Pacah palo, Pak. Rap, balah kapalo. Aduh, elok lo liak. Tak, pacah lo liak. Tak. Siapa ni Jibril? Ko urang Muhammad karajo di ateh dunia, nan mamacah kapalo ko, urang nan indak amuah samo tinggi kaniang e jo ampu kaki e. Lai awak siko bakaniang? Tahu urang siko kaniang, ya? Kaniang ko apo siko? Kaniang jo siko. Kening. Urang nan indak amuah samo tinggi kaniangnyo ko jo ampu kakinyo, malokok kapalo nanti di akhirat. Baa urang Lubuak Malako Sangir Jujuhan ko, lai pernah samo tinggi kaniang jo ampu kaki? Bilo? Wakatu bilo? Sumbayang salah tu. Sujuik. Subhana rabbiyal a'la wa biham. Urang nan indak pernah sujuik, Pak. Kini nampak dek Pak masarakaik di kampuang ko. Kalau pitih kurang, Pak, ibuik, Pak. Makan talambek, Pak, paniang, Pak. Pagi talambek bini batang sarapan, ibuik mah. Tapi kalau sumbayang talambek galaknyo, Pak. A urang e gati, Pak. Sia magiah razaki ka dimakan lo? Magiah oksigen awak iduik sahari sia? Magiah awak bisa iduik sia magiah angok? Kudaraik sia magiah? Iradaik sia magiah? Samiak basir kalam sia magiah? Ndak sumbayang awak doh, Pak. Awak sabana. Dumah urang jo awak tingga, Pak, diagiah urang makan lah, minum lah, listrik pakai lah, aia pakai mandi lah, ceh. Sagan awak, Pak, kalau ndak amuah disuruah urang manyapu rumah. Tu nak, sari rumah e, Pak. Ko sajak lahia sampai kini, razaki, oksigen, angin, aia, minum, sadolah e, awak makan. Pi tibo di sumbayang awak ndak amuah doh. Baa sabana e pangana awak? Ado dalam kapalo ko apo namo tu jo? Ayo utak, ah, kama pai e? Eh, wak sudah. Sabar, Tengku, sabar, Tengku. Dingin dulu, ye? Iya, sabar, Tengku, dingin, Tengku. Kan awak nan mangecekan. Kan logika tu, sagalo diagiah dek Tuhan Allah. A kecek Tuhan dalam Quran dilakui dek Tuhan sakali, Pak. A kato Tuhan dalam Quran, kalau ndak salah ambo yo, ini masih terngiang-ngiang di hati kito. Kato Allah dalam Quran, Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am. Barek kecek Tuhan ko, Pak. Maulang liak kecek Allah. Nyo lai baati, tapi ndak paguno untuak mangana Allah, ndak paguno untuak mangana syariat. Nyo lai batalingo, ndak didanganyo kabana yang baiak. Nyo lai bamato, ndak dicaliaknyo kabana jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu. Urang ko samo jo jawi, cek Tuhan. Jawi tahu urang siko? Ha, andie urang nan ndak tahu jawi tu. Sapi Bali. Ha, sapi. Bal hum adal, bahkan labiah hino lo pado jawi, kecek Allah. Sarik sampai ngonye, Pak, pi baa magak lai. Kaji lah taganda, Pak. Harus disampaian ka dunsanak siko. Sabab awak nampak den ambo caliak wajah awak yo. Lah mangaji paham 60% lah mangaji tasawuf awak, Pak. 60% ambo jamin ko lah ngaji tasawuf. Nan mudo-mudo ko alun tidaknyo. Pi kaji lah sudah ko, guru kito kan ado siko, ado Pak Buya, ado Ketua Umum, ado ulama siko. Alah. Jadi setelah itu, Bapak Ibu, orang yang tidak sholat. Perempuan yang tidak sholat suaminya. Ibu, lai awak basuami, Bu? Nan ma nan indak, carilah lai. Laki puaso ko dapek ka ciek, konyo. Ciek jadilah, manga duo bana. Ciek jadilah, nan agak tuo-tuo lo nak cari. Awak lah tuo, lah tuo lo cari. Awak tuo cari urang bujang. Tahan karajo urang. Lah, kalau ado suami wak ndak sumbayang, ko gak kareh lo ko mah ibu-ibu. Baa dek awak ni, ndak baa disabuik ko. Bapak-bapak, ibu-ibu, ndak baa sabuik. Kecek Rasulullah dalam suatu hadisnya, orang yang tidur dengan suami yang tidak sholat, kalau laki wak ndak sumbayang, lalok ajo nyo malam. Mangko kecek Nabi, samo lalok jo babi awak. Ha, baa pakaseh? Baa pakaseh tu deh, Pak? Tanyo ka Pak Ustaz, ndak picayo awak? Ndak mungkin ndak basobok dek Pak Ustaz hadis tu. Ha, baa raso lalok jo jawi. Iyo nyo tahu raso tu. Cocok, Pak. Ha, di beko caro manyuruah suami sumbayang, model ko caro e. Kalau lah agak tigo hari ndak ado sumbayang-sumbayang, Pak, agak kecewa dah. Udah lah agak bantuak babi bantuak e dah. Eh, baa tu di kau? Eh, yo, kecek Muhammad Arif, kecek tu, kecek Rasulullah, model tu. Urang nan lalok dengan suami ndak sumbayang, samo jo lalok jo babi utan, kecek Rasulullah. Oh, tapaso sumbayang lai, Pak. Ah, jadi sudah ko kalau mancari minantu, Bu, cari urang nan sumbayang. Baa tu, Tuangku? Urang sumbayang ko, Bapak Ibu, tapaliaro dari tigo hal, insya Allah. Kalau sumbayang ni betul, dari narkoba, dari perjudian, dan dari wanita, insya Allah. Kalau sumbayang ni betul, lai tantu dia nan sumbayang sabananyo. Tapi kalau sumbayang kuat tagaknyo, Pak, nyo lai sumbayang pi bagunjiang juo, nyo lai sumbayang pi korupsi juo, nyo lai sumbayang pi basalingkuah juo, tando sumbayang paja ko ndak benar, Pak. Mangaji ndak lo, amuahnyo gengsi lo mangaji jo ustaz. Sagalo mangaji ustaz, ustaz nyo gondang guru, den boto je. Ndak dicaliak tu ustaz tu ancak rumah dah. Ah, tu model urang ini, Pak. Dia mengharapkan seluruh sana jan sampai ndak sumbayang. Baliak Isra Mi'raj, nan indak sumbayang-sumbayang lai, nan indak puaso-puaso lai, nan indak basadakah-sadakah lai. Tibo Nabi di Masjid Aqsa, turun janjang dari langik. Nyo 17 sadonyo pamandangan tu, Pak. Pi waktu ambo ndak nyaman ngaji lai, Pak. Ari lah jam 11. Masa sajak jam 9 sampai jam 11 awak ngaji. Ah, latiah lah awak adonyo. Bisuak ndak tibo awak kalau. Bisuak kan lai jauah surau di siko nyo nak standar. Cubo liek tarakhir lah. Jadi nan ma nan ingin basobok, jo ambo bisuak pagi subuah di Musajik Nurul Ulum. Yo, sia nan ingin basobok jo ambo bisuak, oh, Isra Mi'raj dengan acara yang sama, tema yang sama, mungkin kajian juga berbeda. Bisuak di Musajik Mukhlisin di Limau Puruik. Limau Sundai, ndak Limau Puruik deh. Kami di Palembang Limau Puruik di Palembang. Limau Puruik di Tameh mandacik-dacik. Imbau kami, imbau manuruik, kalau ndak tibo, pasti sakik. Tu doa e, mano Limau Puruik tu, Pak. Itu doa e, limau ko limau puruik, di Rameh malacik-lacik, imbau aku, imbau manuruik, kalau ndak muah, pasti sakik. Pado sakik, encak pai kamari. Karangan sabanta, Bapak Ibu. Nah, sudah tu, Bapak Ibu, Nabi tibo di Masjid Aqsa, turun janjang dari langik nan partamo, ameh, nan kaduo perak. Naiak langik partamo, sobok Nabi Adam. Langik kaduo Isa, Yahya, tigo, ampek, limo, anam Nabi Musa. Langik nan katujuah ketemu dengan Nabi Ibrahim alaihis. Taruih ka ateh Sidratil Muntaha, inda Jannatul Ma'wa, inda Sidratil Muntaha. Tibo Nabi di Hadratil Qudusiah. Ah, kato Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa Dijawab dek Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi Ndak ambo salamaik doh, ya Allah, umaik ambo salamaik lo neh, ya Allah. Adek kito dalam sumbayang, Pak, diakikekkan, "Asyhadu an la ilaha illallah." Digarikan tangan awak. Jan acok na garik e, Pak. Attahiyatul mubarakah. Manjungkek-jungkek tangan awak. Ah, tu urang di sampiang awak, kok jo uda ko awak sumbayang, Pak. Nyo lah so dakek jo ambo. Acok-acok. Ditangkok e tangan. Kalau padusi buruak cando itu dah. Awak padusi, sumbayang tu ngari acok-acok, oh, talakuang tu model dia. Cudik kateh. Mamak tu lamo ndak galak-galak lah. Bara-bara lamo mak ko ndak galak. Galak ini kan. Rancak lo mak ko ka suruah. Vitamin mo galak lah, Pak. Ah, jadi bagaimana caranya, Tuanku, baa manggariknyo? Ah, ini. Manggarik e punyo hakikaik lo, Pak. La kalimah syariat, ilaha kalimah tarikaik, ila kalimah hakikaik, ila kalimah hakikaik. Ila hakikaik. Dia hakikaik manggarik e. Asyhadu an la ilaha illallah. Ah, jadi turun aja lai. Tagak aja tu. Awak mangecekan nan ado hanyo. Ha, tu mako tagak ko. Pi ndak bodek ko dak? Ndak lo manembak lah ko dah. Bodek ko manembak namo e ko. Ndak bodek ko. Ko dibai bafoto. Sia nan ka tembak. Ha, jadi ndak acok, ndak modeko, ndak lo ciek luih model aja dah, Pak. Ha, begini, lipek tigo, satuan duo. Ado ilmunyo, Pak. Baa balipek, tubuah, nyawa, sipaik. Ah, tu beko, nanti kaji, Pak Ibu. Ini lamo dah beko. Iyo, beko tu acara tu talabiah dah, karek lamang siko ko, Pak Ibu. Ko ndak mau lupo awak ka ambo minggu tibo undang ambo lo liak. Ma talok demo kami sakali minggu, Pak Ibu. Ah, digarian asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasul. Ya Muhammad, lah tibo di hadaratku, ya Allah. Apo, ya Muhammad, apo yang kau minta kepadaku, ya Muhammad? Aku ndak minta apa-apa, ya Allah. Kalau engkau ndak minta, aku kasih gelar Habibullah, khawatim surah Al-Baqarah, dan sumbayang 50 kali sehari sama. Nabi turunnyo deh, Pak. Tibo langik kaanam diambek Musa, tu Muhammad, dari mana engkau, Muhammad? Ambo dari Allah, dari Hadratil Qudusiah. Apa yang kau dapat dari hadarat Allah? Ado sumbayang 50 kali sahari. Ndak ka talok di umaik ang di Sangir tu doh, Muhammad. Urang Sangir tu ka sawah, ka ladang, ka basawit, ka manggali ameh gai di apo tu nah. Di ma tambang ameh tu namonyo, Pak? Timbahan. Timbahan di ma ko? Pai awak bisuak pagi banyak cari ameh agak sakilo je banyak. Awak dapek ameh sakilo kini sanang ati, Bapak. Pondok pesantren awak sabana sadang mambutuhkan dana, Pak. Ambo ndak minta pitih ka awak doh, jan beko awak sadakah lo ambo. Ha, ambo kalau bisa, bawolah ambo ka tambang ameh tu. Sakilo jadilah. Sakilo tu kini lah samiliar 600 ribu je, Pak. Ambo tanyo patang harago ameh sagram tu, ameh murni tu, isi 99,9 tu, sajuta 6.000 sagram. Berarti kalau dapek dek awak sakilo, samiliar 600 ribu tu. Ah, ko basasamo bisuak mancari ameh ka sakilo banyak. Ko payah nah, mungkin awak je manyumbang sameh surang. Ah, ndak, baik-baik, Bu. Cuma ambo mangecek tu supayo awak mengaminkan, semoga Pondok Pesantren Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif Pasaman Barat, Bapak Ibu, Kinali, berkembang selalu. Amin, ya rabbal. Mudah-mudahan ado anak-anak awak siko nanti antaan ka pondok pesantren. Ambo gratiskan, Bu, ndak bayar apo-apo deh, Bu. Tapi kalau lah sekolah nanti baru bayia lai, Bu. Kalau kini kan ado bayia sekolah tu. Awak pingin anak awak mangaji jo Muhammad Arif TBS, antaan ka pondok pesantren, Bapak Ibu. Hidup dengan kami di pondok pesantren. Nah, setelah itu, Bapak Ibu, ndak minta kurang lai, Muhammad. Mintalah kurang. Diminta kurang ka Allah. Bara dikurangan Tuhan, Bapak Ibu? Limo. Bara tingga lai? Berarti salah tu. Kini bara tingga lai? Ah, berarti ndak limo dikurangan namo tu dah. Ampek limo dikurangan. Kalau limo dikurangan tu baliak lah batai liak. Ah, sambilan kali baliak, bilo ka sudah mangaji? Awak ka makan gai? Ka makan basamo bagai? Ah, bara tingga lai, Muhammad? Limo tingganyo lai ka Musa. Ndak talok juo di umaik ang limo tu, tu doh Muhammad. Tu baa caro e, mintak kurang baliak ka ateh, mintak se duo kali satahun. Ah, dek urang Sangir katuju na tu mah. Urang Solok Selatan, kok tadangalah dek Pak Khairun Nas, e. Khairun Nas ni tahu awak lah? Bupati Solsel. Ah, mintak duo rakaat tu barapo Pak Bupati tu dangan mo? Dari 50 ah. Kene tingga limo nyo lai, mintak jo kurang kayo ndak ado. Kapalo tu doh namo e. Sajak di 50 ah, Pak. Tingga limo ah, basyukurlah. Ah, Nabi kecek, "Eh, Muhammad, eh, Kak Musa, dari 50 kini tingga limo lai. Sadang elok tu urang Sangir mah untuak umaik ambo. Tu baa lai, ambo turun lai, Kak Musa." Turun, iya. Salamaik tingga Kak Musa, salamaik jalan, oh dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baracak pado burak, burak mambukuang ka udaro. Dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakan pandang nan ampia, pandek burak maninggi, burak marandah. Kiro e Nabi lah tibo di kota Makkah, Isra Mi'raj lah tamat. Limo kali parantian, 17 pamandangan. Itu bek Nabi Isra. Awak limo kali sahari samalam, 17 rakaat. Ndak ado nan ndak sumbayang baliak siko lai, Pak. Malongkah langik nan tujuah, baru sampai ka hadirat Allah. Kalau ingin dunsanak ambo urang Sangir sampai kapado Allah urang Solok Selatan, baraja jo buya, baraja jo ustad, malongkah langik nan tujuah. Lah pandai awak malongkah langik nan tujuah? Ha, baraja. Ma langik nan tujuah? Hayat, ilmu, kodrat, iradat, sami', basir. Baraja jo guru. Semoga Bapak Ibu, sedikit penyampaian ini bermanfaat. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini, kito hantikan. Lah pasti sajo, banyak bana kaji sedang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuang ka naiak ka sanak. Tasingguang ka turun, hari ka bulan puaso, ambo minta maaf. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Bari kito basamo di lua jo nan di dalam jo di media bagai. Lai pakai maafan awak sadonyo? Oi, lai bamaafan kami sadonyo? Assalamualaikum.